Jeli? Jel vide neki svatovi? Ne može više ovako. Svaki seljak ima Mercedes u ovu narodnu državu. Mora i cigan da se motorizira. Jeli bogati? Pošto mu dođe jedan Peugeot, onako ganz nov da bude. Da idemo, Mungo. Čekaju nas u crkvu. O, majko mu. Kud si zapela? Ne može u crkvu da zakasniš. Nije to općina. Bog radi non stop. Jeli, ti još čekaš onu mušku osobu? Mungo, jebo sad priču, posao propada. Da izvineš, gospodine, pijana je, pa si izdržava bez finoću. Hajde, u zdravlje. Daj gas. Do ponovnog viđenja.